Hola, buenos días, papitos. Qué gusto me da saludarlos el día de hoy, martes 26 de mayo. Este video va dirigido para los papitos de Kinder 1 y Kinder 2. Activity number 1, listen to the animal name song. El día de hoy la actividad número 1 es escuchar nuevamente la canción de los animalitos para que sigan practicando. Actividad número 2, Color and Decorate the Dog. El día de hoy vamos a ver el siguiente animalito que es perro, dog. Entonces vamos a hacer el dibujo de un perrito y el niño lo va a colorear. Si gusta decorarlo está bien, si no pues con que lo coloree y va a remarcar el nombre, va a repasar el nombre para que vaya repasando. Entonces aquí todo este material le va a servir para repaso de vocabulario. Entonces esta sería la actividad número 2. Activity number 3, count, color and connect using different colors. Actividad número 3, contar, colorear y conectar utilizando diferentes colores. Como vemos, esta semana vamos a estar repasando el número 7. Aquí, aunque no les puse el número 7, pues son 7 huesitos con 7 casitas. Entonces aquí lo que tiene que hacer el niño, pues nada más es ir contando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Y aquí les puse unas casitas, son dibujos muy sencillos que pues los papitos pueden reproducir fácilmente y les ponemos esas líneas para que los niños vayan repasando. Mientras hacen esta actividad es muy recomendable ponerles la canción de los números, se las voy a poner nuevamente para que el niño vaya escuchando. Entonces, esta sería la actividad número 3. Aquí el niño puede utilizar diferentes colores. Este tipo de actividades también ayudan a la coordinación motriz del niño, como son niños por la edad que tienen, pues estos son el tipo de actividades que le pueden ayudar de manera transversal en su maduración. Entonces esta sería la actividad número 3 y también en esta actividad es recomendable que sigan escuchando la canción de los números, la nueva canción de los números que son del 1 al 10. Y pues estas serían todas las actividades por el día de hoy. See you tomorrow. Have a nice day and thank you. Nos vemos mañana. Que tengan muy bonito día. Muchísimas gracias.